Rastafari! Jah! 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 Rastafari! Mersi. Rekonesans a tou bann gran, Patrick Lindor, Georges Correct, Ras Mayoul, Kayaman, Berger Agathe. E ena boukou ankor. Ayla, Rasta Fideli la rezwenn zot. E nou swete ki zot lamizik kontign propaze dan lemond antie. Donk, nou apel Bruno Maya. Bon apremidi tou bann frer, tou bann ser ki la. E kouma zot kone, zordi nou la parski nou rann enn omaz a sa gran seggaeman la, a sa frer ki kontribie enormeman la. Yes. E zordi se le 1er me, hein, nou ve dir adie a Ras Natty Baby, se enn frer ki kontribie boukou dan la Repiblik de Maurice. E mem si bann artis pankor gagn larekonesans artistik, Baby inn toultan fight pou tou bann artis, dan lintere de tou bann artis. E mo espere pou onor so memwar ki Leta morisien donn bann artis zot rekonesans artistik e rekonet tou bann artis kouma bann travayer kiltirel dan Moris ki kontribie boukou. Parski Baby inn kontribie boukou dan la Repiblik de Moris. Yes, I. Danse, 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 parski Baby la. Alright. C'est the music. Vive la République de Maurice. Vive Rodrigues. Vive Ras Natty Baby. Vive Séga Music. Alright. Get ready, sister. Get ready, brother. Get ready, sister. Get ready, brother. Natty Baby passing on with music, music. Natty Baby passing on with music, music. Music, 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 woman, my heart. Music, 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 woman, my soul. People come from very far to hear this music. When the sun goes down, people come together. People come together, yeah, to hear the rhythm roll. Get ready, sister. Get ready, brother. Get ready, sister. Get ready, brother. Natty Baby passing on with music, music. Natty Baby passing on with music, music. Music, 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 music. Zot kone, Ras Natty Baby toultan dir nou, sante, danse, pas mesaz pou lezot. Koumsa, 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 koumsa. Get ready, sister. Get ready, brother. Get ready, sister. Get ready, brother. Nothing about passing on when you see loser. Nothing about passing on when you see loser. Loser, loser. Say, say, loser. Loser, loser. Say, say, loser. I know you like loser. We gonna play it now. I know you like loser. We gonna play it now. Loser, loser. Say, say, loser. Loser, loser. Loser, loser. Awesome. Loser, loser. Yeah, man, low, low, low. Ki zot dir bann sege man, zot korek? Tou bann die hard Rasta Ti Bebe, lev zot lame lao. Sa artis la, kouma mo dir zot, inn kontribie enormeman. Anou aplodi li bien, bien, bien for. Anou dir mersi Rodrigue. Parski pa bliye ki Rasta Ti Bebe Rodrigue. Anou dir mersi a Galega, ki toultan soutenir Rasta Ti Bebe. Anou dir mersi bann Sabosien, ki toultan la pou Rasta Ti Bebe. Anou dir mersi la République de Maurice osi, pou Rasta Ti Bebe. Parski Rasta Ti Bebe pa ti gagn ras, pa ti gagn kouler. Toultan li lager pou enn zil Moris meyer, pou enn repiblik meyer. E se pou sa, li pas so letan pou dir zot get ready. Get ready pou danse, get ready pou fight, get ready pou partaz lape, lamour osi. Alright? Aha, music, music, sweet, sweet music, music, music. Awesome music, music. Music, music. Yes. Eh wi. Zot kone sa artis la, bien sir, kan enn artis mor dan la République de Maurice, kan enn artis desede, se avek lamizik ki nou akonpagn li dan so dernie demer. Se avek lamizik, parski toutlong so lavi, 40 an karyer, Rasta Ti Bebe inn fer, 40 an kontribision. E ankor enn fwa, avan ki nou pas bann lezot artis ki pou la, ena lom for ki apel Ras Zwazo ki la. Mo anvi ankor enn fwa fer mwa sa plezir la, fer zot mem sa plezir la, fer lafami sa plezir la, aplodi Rasta Ti Bebe bien for. E pa bliye sa morso ki apel Leve zot mo pep. Pran konsians, pran konsians. Ki zot dir? Leve zot mo pep. Nou kiltir pe perdi dan Babilonn. Hey! Depi bien lontan mo frer, nou finn pran. Ki nou pena pran, mo dir, zordi gete. Ah, nou listwar. Sante Moris. Ki nou ale. Politik ape diriz nou. Finn arive. Ankor. Que Dieu vous bénisse. Nou ena gran plezir prezant zot Ras Zwazo, ki rann omaz a Rasta Ti Bebe. Bon apremidi tou dimoun, e nou, enn gran respe pou sa lom ki apel Rasta Ti Bebe, e nou rann enn ti omaz parey kouma tou dimoun, e enn sinpati a lafami. Osi tou dimoun ki vinn la pou enn koz. Seki zwe. Dans avec mo lamizik, dans avec mo lamizik. Vibrasion sa li pozitif, pena plas pou negatif. Mo lamizik sa deroule, se linspirasion nou pa konekte. Mo lavi se lamizik, lamizik sa li mistik. Imazinn dan lalozik, pa pou sa ki lamizik. E malgre tou sa, mo prezante. Mem dan mo problem, la mo danse. Dans avec mo lamizik, dans avec mo lamizik. Vibrasion sa li pozitif, pena plas pou negatif. Mo lamizik sa deroule, se linspirasion, la pa konekte. Yeah, mo lavi se lamizik, lamizik sa li mistik. Imazinn dan lalozik, pa pou sa ki lamizik. E malgre tou sa, mo prezante. Mem dan mo problem, la mo danse. Mo lavi se lamizik, lamizik sa li mistik. Imazinn dan lalozik, pa pou sa ki lamizik. E malgre tou sa, mo prezante. Mem dan mo problem, la mo danse. Chant avec mo lamizik, dans avec mo lamizik, chant avec mo lamizik, dans avec mo lamizik, chant avec mo lamizik, dans avec mo lamizik, chant avec mo lamizik, dans avec mo lamizik. Atansion, ekoute-nou. Seki inportan, se bouze. Pou Rasta ki baby. Ati baby. Tout le monde. Wa, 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 ya, ya, ya. Sing it. Wa, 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 ya, ya, ya. Wa, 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 ya, ya, ya. Wa, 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 ya, ya, ya. Mersi. Yes. E la, seki pou deroule la, bann kamarad, bann la pou transfer Baby dan so serkey. Madam, demann bann dimoun ki otour la, nek fer enn ti lespas pou bann la gagn sirkile. Sinon, antretan, si ena santer ankor ki la, kan wi rann enn omaz a Rasta T Baby, a bienveni. Sinon, si pena personn, nou dir mizisien zwe ridim, leve nou. Antretan, nou les piblik sant sa, parski piblik bizin sante zordi. Piblik bizin sante. Rekonesans, Rasmayou, rekonesans, Berze Agathe, rekonesans pou sa bann dimoun la. Zordi, se tour Rasta T Baby. Seye, felisite. Respe. Ankor enn fwa, ou demann bann dimoun ki otour la, fer enn ti lespas pou bann la gagn sirkile, bann la pou transfer Baby dan so serkey. Ou demann Jean-Jacques Arjun ki dan laplas la, vinn lor lasenn, li osi, misie, li ena kiksoz pou dir. Sinpati a twa. Alor, souvan, Ou dimoun ki fer Bebe ena otan lanpler, otan sinpatizan, otan fans, otan, li sinp. Li sinp, kan ou sorti dan lekol lamizer, ou ena mem langaz ki bann dimoun konpran ou langaz lamizer. Pa tou dimoun ki dime leve sot lor so lili, dir leve do mo pep. Kone lasoufrans ki fer ki enn dimoun dir leve do mo pep. Pa tou dimoun ki sot lor so lili, li dir mo pep to rasinn pe brile. Fode to ramas beze. Fode to kone ki apel soufrans pou to kapav koz sa kalite koze. E se sa ki fer sikse sa bann frer la. Hein? Enn gro big up pou Baby. Enn gro big up pou nou frer ki apel Kaya. Li ena enn tipe pli zenn, enn big up pou Rastilang. Fode pa nou bliye nou frer Ovajao. Fode pa nou bliye nou frer Ovajao. Ovajao! Sa mem, sinpati. Voilà, chers amis, c'était ça mon message pour le vieux de Judas. Merci. Yes! Sa morso la pou piblik sa. Piblik sa, sa morso la. Lepep, zot pare pou leve? Nou ekout Nouvel Vizion ki dir nou alor. Me enn zour nou bizin leve. Silvouple, nou pas enn mesaz. Salem avek Marianne, silvouple, akoste kot serkey laba. Salem avek Marianne. Yes, nou pe lans lapel ankor enn fwa, si ena dimoun ki anvi interpret enn sante Ras Nati Baby, bann mizisien la pou zwe ninport ki morso Ras Nati Baby ki zot anvi sante. Pa ezite, pa gard sa zafer la dan sa silans la. Wi. E, nou pas enn ti morso, Baby, nou dir. Hein? Get ready, sister. Abe, get ready la. Pou akonpagne par Roots Level. Ale, serye la? Ale, ale. Ale. Get ready, sister. Get ready, brother. Get ready, sister. Get ready, brother. Get ready, dancing. Music, music. Get ready, dancing. Music, music. Sweet, sweet music. Sweet, sweet music. Ready to hear this music. Once the sun goes down, we go back together. We go back together again. We have to take some love. Get ready, sister. Get ready, brother. Now hear the dancing, the music, music. Now hear the dancing, the music, music. Music, music, sweet, sweet music. Music, music, sweet, sweet music. I know you like music. We gonna play it now. I know you like music. Yeah, we gonna play it now. Sweet, sweet music. Sweet, sweet music. Get ready, sister. Get ready, brother. Get ready, sister. Get ready, brother. Hear the dancing, the music, music. Hear the dancing, the music, music. Sweet, sweet music. Sweet, sweet music. I know you like music. We gonna play it now. I know you like music, yeah. We gonna play it now. Sweet, sweet music. Eski zot kontan? Mersi. E mersi, se Roots Lover. Aplodi Roots Lover. Mersi. Yes, bonzour lafami. Bonzour tou lemonn. Mwa, mo pa vinn sante. Mo vinn la, mo vinn dir zot enn gran mersi o non de Baby, parski mo gagn lokazion pas boukou moman avek li. E sel zafer ki mo ena pou dir zot, se limem ki montre mwa ki savedir lasazes, ki savedir kalme nou, pran bann desizion parfwa avek, kouma dir, bann koler, fode pa nou fer sa. E zordi, sel zafer ki mo demann zot, mo demann zot aplodi sa lekip la bien for, parski sa lekip la inn soutenir Baby partou kot inn ale, e zot inn fer li vibre, e zot inn retenir tou bann leson ki Baby inn donn zot. E zordi, mwa, mo dir zot, mersi boukou, Riddim Soldiers, pou tou seki zot inn fer pou Baby. Donk, ki nou bizin dir Baby, pa enn adie, enn orevwar, nou a retrouve. Mersi boukou. Enn ti mesaz, Maëva, si kapav amenn tifi la enn kout, silvouple. Enn salitasion spesial de lapar bann dimoun ki sorti Agalega. Mersi bien. Tou bann ki deplase pou sorti Rodrig, pou rann enn omaz sa gran ekrivin rodrige la. Mersi tou bann ki krwar dan lamizik sege. Mersi bann ki krwar dan Jah Rastafari. Jah Rastafari. Jah, Jah Rastafari. Seselwa li la. Bonzour bann dalon. Si ena Renyone osi la, Renyone li la. Dange a nou, mo profeser. La, lekor finn sorti. E vwala, lekor finn sorti. Pou al Lazistis, drwa egal. Lazistis, drwa egal. nanye ena tro. Pou sante mo reklam zistis, lazistis, drwa egal pou tou. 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 Nou tou sorti dan mem rasinn. Nou tou ena mem disan modi. Nou tou ena mem drwa isi. Pou sante nou reklam sa drwa. Lazistis, drwa egal pou tou. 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 personn. Sa Mazeste Haile Selassie. Avek li, nou kapav trouv enn lalimier, lalimier eternel, lalimier eternel. Woyoy, woyoy, yoy, yoy, yoy. Jah, so lamour gran. Jah, preacher man, all is well. I want to ask you something. Give me the reason of killing. Give me the reason of war. Why some are rich, some are poor? Give me the reason, please. I want to know. Please tell me why. I want to know. Please tell me. I want to know. A lot of money spending now in the nuclear project, while some people have nothing. Where you see some are die. Give me the reason, please. I want to know. Please tell me why. I want to know. Please tell me. I want to know. You hear some now talking of peace with a weapon is to the side. For an eventual war plan, while people want to be free. Give me the reason, please. I want to know. Please tell me why. I want to know. Please tell me. I want to know. Please. You hear some now talking of peace with a weapon is to the side. For an eventual war plan, while people want to be free. Give me the reason, please. I want to know. Please tell me why. I want to know. Please tell me. I want to know. Hear some say dem democrat. Hear some say dem republican. Hear some say dem socialist. Hear some say dem imperialist. Look to dictatorship. Please tell me why all this. Give me the reason, please. I want to know. Please tell me. I want to know. Please tell me. I want to know. Give me the reason. We don't know. We don't know. Why some are rich, some are Please. Et oui, bien sûr, vous êtes en direct avec monradio.com. En suivant l'enterrement de Ras Natty Baby, Joseph Nicolas Emilien. Mo bann anset ki sorti Lafrik, sorti Lafrik. Dan mo somey mo finn rev sa. Parski personn pa'nn rakont mwa. Ni mo mama, papa, ni mo profeser, mo profeser, pa'nn rakont mwa listwar mo bann anset, mo bann anset. Dan mo somey mo finn rev sa. Mo bann anset sorti Lafrik. Mo ti reve zot pe viv zot lavi laba Lafrik. Enn kou briyar finn traverse. Zot retrouv zot dan Babilonn. Dan Babilonn, avek so soufrans, avek so mizer, avek so mizer. Depi sa letan la, nou listwar kontigne, wi, kontigne. Nou bann zenerasion ki vini apre zot, wi, apre zot. Boukou problem nou pe gagne isi. Dominasion dan Babilonn. Pena lakaz, parfwa pena manze, pena manze. Problem kiltir, sosio-ekonomi, ekonomi. Boukou problem bizin fer fas isi. Sirviv dan Babilonn. Napa bizin ki nou lager ant nou, mo ser, mo frer. Nou zwenn ansam fer linite. Sirviv dan Babilonn. Woy, yo, yo, yo. Yo, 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 yo. Yo, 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 yo. Woy, yo, yo, yo. Yo, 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 yo. Yo, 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 yo. Tribulasion. Tribilasion dan Babilonn. Tribilasion, tribilasion dan Babilonn. E wi, bien sir, nou pe swiv le kortez de Ras Natty Baby. Sur le www.amourradio.com. Get ready, sister. Get ready, brother. Natty Rebel passing on, bring you sweet. Natty Rebel passing on, bring you sweet. Music, music, music for my heart. Music, music, music for my soul. People come from very far to hear this music. When the sun goes down, people get together. We gonna get together to hear the praise of Lord. Get ready, sister. Get ready, brother. Get ready, sister. Get ready, brother. Natty Rebel passing on, bring you sweet music. Natty Rebel passing on, bring you sweet music. Music, music, sweet, sweet music. Music, music, sweet, sweet music. It's come from Natty Rebel heart, from Natty Rebel soul. It's come from Natty Rebel heart, from Natty Rebel soul. Music, music, sweet, sweet music. Music, music, sweet, sweet music. I know you like music. We gonna play it now. I know you like music. We gonna play it now. Music, music, sweet, sweet music. Music, music, sweet, sweet music. Music, music. It's come from Natty Rebel heart. Music, music. Come on, come on and take it now. Music, music. It's come from Natty Rebel soul. Music, music. Get ready to take it now. Music, music. Get ready, my brother. Music, music. Come on, get ready, sister. Music, music. Come from Natty Rebel heart. Music, music. Come from Natty Rebel soul. Music, music. Come on, come on and take it now. Music, music. Get ready to take it now. Music, music. Come from Natty Rebel. Kouma twa li nou finn zwenn, apel sa linite. Kouma twa li nou finn zwenn, wi sa li pozitif. Enn rasta zom, li pou viv so lavi. E a pozitif. Nou tou kone ki rasta vibrasion. Wi, sa enn nouvo tan. Wi, sa enn nouvo zour. Enn nouvo sime. Nouvo inspirasion. Wi, sa enn nouvo sign. Vibrasion rasta zom, yeah. Vibrasion rasta zom, vibre. Vibrasion rasta zom. Kouma twa li nou finn zwenn, apel sa linite. Kouma twa li nou finn zwenn, wi sa li pozitif. Enn rasta zom, bizin vibre so lavi. E a pozitif. Nou tou kapav vibre lavi pozitif. Bizin kit seki pa bon. Bizin pran seki bon. Esey konpran to frer. Ansam lor larout. apel sa linite. Kouma twa li nou bizin, ki sa li pozitif. Papa, mama, ser, frer, kouzin, kouzinn, avek tou bann zanfan, la nou finn rasanble. Non, napa pou lager, la pou nou vibre. Vibre pou sa nouvo zour la, vibre pou sa nouvo tan la. Vibrasion Rasta zot, yeah. Vibrasion Rasta zot, vibre. Vibrasion Rasta zot. Zour de lalimier, zour de liberasion, zour de larmoni, zour de linite. Vibrasion Rasta zot, yeah. Vibrasion Rasta zot, vibre. Vibrasion Rasta zot, yeah. Vibrasion Rasta zot. Vibrasion la li pozitif, vibre mo frer. Vibrasion la li pozitif, vibre mo ser. Vibrasion la li pozitif, vibre zanfan. Vibrasion la li pozitif, vibre mo frer. Vibrasion la li pozitif, vibre mo ser. Vibrasion la li pozitif, vibre zanfan. Vibrasion la li pozitif, vibre papa. Vibrasion la li pozitif, vibre mama. Vibrasion la li pozitif, vibre. www.moradio.com, nou pe swiv le kortez de Ras Natty Baby, e ki an se moman pe trouv direksion du kote de legliz. Ale, piblik, ansam ar zot. Et maintenant, nou deza devan legliz, donk la seremoni pou koumanse dan kelke minit, sa se sir. Konsians, pa konsians, realite. Nou kiltir pe perdi dan Babilonn. Pran konsians, pran konsians, realite. Jah Rastafari, se la. Et voilà, bien sûr, le cercueil de Ras Natty Baby est déjà dans l'église. La cérémonie pou koumanse dan kelke minit. La, nou pou esey. Et voilà, bien sûr, à travers les ondes de moradio.com, zot pe swiv lanterman de Ras Natty Baby. nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Mezami, se par se mem sign avek delo beni ki ti vers lor so lekor, e avek se mem parol, au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit, ki Joseph Nicolas Emilien ti resevwar le batem. Kan nou pe koumans sa selebrasion la avek se mem sign, avek se mem zes set apremidi, se pou akeyir li kom enn batize, kouma enn zanfan Bondie ki li finn vini par so batem. Nou finn rasanble dan legliz, otour so serkey pou rann li enn omaz, me nou finn rasanble sirtou otour de lakrwa. Lakrwa, sinbol Lekris finn donn so lavi pou Joseph Nicolas e pou sakenn dant nou. Se dan lame sa Zezi ki finn donn so lavi lor lakrwa la ki nou anvi konfie nou frer. Zezi finn donn so lavi pou nou, li finn mor, me li finn resisite. Li finn ralim le sierz paskal ki nou ti alime pou selebre Lapak, larezireksion Zezi. Parski azordi, nou pe selebre se Kris ki finn donn so lavi pou nou lor lakrwa e ki finn resisite. E kan nou pran lalimier di sierz paskal pou nou depoz lor serkey nou frer Joseph Nicolas Emilien, ki nou tou kone kom Ras Natty Baby, non? Pa vre? Kan nou pe depoz sa lalimier la lor so serkey, se pou manifeste nou lafwa ki Ras Natty Baby finn travers so lavi, finn travers tou bann lakrwa ki li kapav finn traverse. Me azordi, li pe rant avek Zezi resisite dan lalimier. Gard to lalanp alime. Gard sa lalimier to batem la alime. Se avek sa lafwa la ki nou pou priye. Demann Marda aprose pou fer se zes, pou resevwar lalimier, pou depoz lor serkey Ras Natty Baby. Ann priye ansam. Bondie Papa, se twa ki finn kre tou kiksoz. Se twa ki donn lavi. Azordi, nou anvi rann twa gras, nou anvi dir twa enn gran mersi pou lavi ki to finn donn nou frer Ras Natty Baby. Pou lavi ki finn done atraver so bann sante, so bann mesaz, so lexanp. Nou rann twa gras parski azordi so lavi lor later finn termine, me to pe pran li avek twa dan lavi eternel. Nou rann twa gras parski to finn prepar enn plas pou li. Les li repoz dan lape, dan lazwa, opre de twa, pou lesiek desiek. Amen. Zot asize, bann dimoun ki kapav asize. Levek, nou anvi vini selebre lanterman. Ras Nati Baby, ki mo kone personelman, e malerezman, ena enn lot fonksion, li pa dan pei. Sekreter zeneral, pas laparol ver Ti Pete. Bon apremidi tou lemonn. Alor, kouma nou pe, Mister finn dir, mo se enn dimoun pa Moris. E sepandan, nou teni a soutenir zot douler, soufrans lafami, e donk le mesaz ki adres nou e adres zot. O nom Legliz Katolik, mo exprim mo sinpati pou lafami Ras Nati Baby, so madam, so bann zanfan ek so bann pros. Bondie inn donn Ras Nati Baby enn talan spesial. Par so lamizik ek so sante, inn tous leker boukou dimoun. Azordi, dan legliz Sint Per Mari, nou vini pou remersie Bondie pou bann mervey ki li finn fer dan lavi Ras Nati Baby. Nou demann Bondie pardon pou pardonn li pou so febles ek so pese. E nou demann Zezi vivan e resisite, donn li lazwa rezwenn so Segner. Ras Nati Baby inn ne, inn viv, inn travay, inn sante, inn kontan, inn tom malad, inn soufer, inn pas par lamor e inn resisite. Li pran mem sime ki Zezi, Garson Bondie, inn pran. Ne lor later, grandi, travay, kontan nou, soufer lor lakrwa, mor ek resisite. Samem nou lesperans pou Ras Nati Baby e pou sakenn parmi nou. Ki Zezi donn nou lafors pou pa bliye leritaz kiltirel ki Ras Nati Baby inn donn nou pei, pou kontign konstrir linite ek solidarite. Mersi. Monseigneur Jean Michael Véron, levek Port-Louis. Pran sa refrin la, gard to lalanp alime, pa les mare nwar atrap twa. Nou sant sa nou ansam. Aster la, anou les laparol de Die, parol Bondie ekler nou. Philippe lir enn pasaz pou nou, enn pasaz sorti dan liv profet Izai. Kot profet Izai partaz avek nou enn vizion ki li ti fer. Dan sa vizion la, li ti trouve ki manier Bondie pe fer enn kiksoz extraordiner, pe rasanble so bann zanfan. Nou ekout sa pasaz la, kan nou ekout sa, anou fer enn vizion nou osi. Ki manier Ras Nati Baby pe ale li osi, hein, dan sa lafoul la, pou li al pran so plas avek Lesegner. Lecture du livre d'Isaïe. Le jour viendra où le Seigneur, Dieu de l'univers, préparera pour tous les peuples un festin sur sa montagne. Il enlèvera le voile de deuil qui enveloppait tous les peuples. Il est le linceul qui couvrait toutes les nations. Il détruira la mort pour toujours. Le Seigneur essuiera les larmes sur tous les visages. Et par toute la terre, il effacera l'humiliation de son peuple. C'est lui qui l'a promis. Et ce jour-là, on dira : Voici notre Dieu. En lui, nous espérions et il nous a sauvés. C'est le Seigneur. En lui, nous espérons. Résurrection, position, il nous a sauvés. Parole du Seigneur Tout-Puissant. Nous rendons grâce. Donk, sa mision pou rasanble so bann zanfan lor enn montagn la, Bondie Papa finn konfie sa avek so Garson Zezi Kri. Zezi finn vini kouma enn berze, kouma enn gardien mouton, pou rasanble tou bann zanfan Bondie. Anou sant sa refrin la ansam. Ô Seigneur, es mon berger, rien ne saurait me manquer. Nou repran ansam. Le Seigneur est mon berger, rien ne saurait me manquer. Le Seigneur est mon berger, je ne manque de rien. Sur des prés d'herbes fraîches, il me fait reposer. Le Seigneur. Parski sak manm lafami bizin dir. Me nou pou swazir pou Myriam, ser Ras Nati Baby, li partaz avek nou seki li finn prepare. Myriam, silvouple. E vwala, nou finn de retour apre enn ti problem de koneksion di kote de lil Moris, e vwala, on est de retour. Legliz, petite sœur de Ras Nati Baby. Zordi, o nom fami Emilien e Mercure, nou tenir pou remersie zot tou ki finn deplase pou vinn rann enn omaz a Ras Nati Baby. Zordi, lafami ek mwa, nou asosie ansam avek zot pou rann enn temwagnaz lor lapersonn ki nou apel afektiezman Baby. Lakaz, nou ti a nef anfan, ek Baby, li ti lene de lafami. Baby inn rakonte ki mama ti dir li ki sa nom Baby la inn vini akoz kan li ti ne, nou papa ti telman kontan ki apre 5 an maryaz, li ne e dan kontantman, li ti pran Baby dan so lebra e li ti dir, "This is my baby." Nou finn ne dan enn vilaz ki apel Pistache a Rodrig e nou finn grandi otour mama ek papa. Baby ti pe frekant lekol primer Saint-Esprit La Ferme e par laswit li kontign so letid segonder o kolez Saint-Louis, ki zordi apel Rodrigues College. Boukou so bann kamarad de klas ek so bann prof souvan abitie dir ki Baby li ti enn zelev intelizan. Malerezman, kan ti ariv moman pou li mont an Form 3, nou paran pa ti ena lemwayin pou finans so skolarite akoz alepok ledikasion segonder li ti peyan. Ek Baby ti rakont mwa ki se apartir sa moman la ki li koumans perdi lintere pou lekol. E olie de so bann liv lekol, Baby ti al lekol avek bann magazinn Blek Lerop e Zembla. Finalman, so skolarite finn terminn par laget. Par laswit, lafin lane 60, nou finn demenaze ver enn lot landrwa ki apel Baie de Paz. Laba, Baie de Paz, Baby ek mo bann lezot frer koumans fer lagrikiltir avek mo papa. E o mem moman, ti ena proze gouvernman terasman bann terin agrikol dan rezion Lwes Rodrig, e Baby ti pe partisip dan sa proze la atan partiel. Se pandan sa mem period la ki Baby koumans anim bann sware festiv ek osi bann konpetision, li ti partisip dan bann konpetision ki apel Radio Crochet alepok. Ek ti koumans ena bann dimoun ki ti pe apresie so lavwa ek so karism. Souvan lakaz, kan ariv leswar, Baby ti kontan rakont nou bann zistwar, e parfwa bann zistwar fer per, akoz dir kan nou dormi aswar, nou gagn per. Li ti rakont osi bann kont. Baby li ti enn dimoun kiltive, li ti kontan lir e dokimante. Depi lane 70, li koumans miltipliye bann ti boulo e anmemtan ek parmi li ti pe travay dan enn boulanzri a Port Mathurin. Sa lepok la, li ti pe res kot enn mo matant dan Les Rodrig. Donk, pou dir ki Baby ti koumans zeres letwa familial. Baby, li ti enn dimoun ki aprann vinn indepandan vit. An 73, mama ek papa gagn lanouvel ki Baby inn vinn Moris. Ek depi Moris, souvan li ti pe ekrir lafami, li ti pe anvway nou bann let, e parfwa mama osi ti pe vinn Moris pou vinn vizit nou. Dan Moris, Baby finn fer fas boukou de sitiasion ki amenn li a rezwenn le mouvman rastafarien, e se apartir la ki li koumans gard rasta e li koumans fer lamizik reggae, e par laswit, Kaya inn vinn get li pou kontribie lor enn nouvo zanr mizikal, nouvo zanr mizikal seggae, setadir fizion reggae e sega ki Kaya ti deza inn koumanse. Apre 14 an dan Moris, Baby retourn Rodrig pou lapremier fwa, dir an 87, pou enn vizit familial ki ti bien mark nou e ki ziska zordi res grave dan memwar nou bann frer ek ser. Kan li retourn Moris apre sa pasaz bien markan pou nou a Rodrig la, li lans so album Nouvelle Vision avek le group Nati Rebels. Lakaz nou ti kontan pou li. Apre tou leo e leba ki li finn traverse, finalman li pe resi tras enn semin pou li. Baby ti enn exanp pou nou. E li ti toultan montre ki fo zame abandone dan ninport ki sitiasion ki nou ete. Kan album Nouvelle Vision sorti, alor ki so bann sante ti pe rezone dan boukou lakaz Rodrig, se mem lane an 91 ki gagn siklonn Bella ki ti fer boukou dega a Rodrig. Apre pasaz sa siklonn la, gouvernman de lepok invit Baby ek Nati Rebels pou organiz enn konser karitatif dan Malabar, Rodrig, pou permet kolekt bann fon pou rekonstrir Rodrig e vinn an ed bann sinistre. Baby ti enn dimoun sosial, enn rasanbler, e ki ti ena boukou lamour pou lezot. Baby toultan ti dir ki lavi pa finn fer li okenn kado. Dayer, se enn fraz ki reste, se sak fwa kan nou ti telefonn li, nou demann li so nouvel, li ti kontan reponn, "Ala, touzour dan le konba." Seki mo kapav dir ankor lor Baby, se li ti enn papa bien sousie pou so bann zanfan. Li touletan koz so bann zanfan avek boukou lamour. Dayer, kan mo ekout so bann zanfan koze, nou santi ki zot inn erit sa sazes de Baby la. Kan nou parkour lavi Baby, nou realize ki li ti enn dimoun ki finn viv so lavi afon. Malgre bann sirkonstans lavi, li toultan afirm li e li toultan res limem. Baby, to'nn ale. Nou pa pou trouv twa lor lasenn pou sante. To bann partaz lor lavi pou mank nou boukou. Me to pasaz dan nou lavi, li pou res inoubliab. E mersi pou tou moman ki to'nn pase avek nou. Pou lafami, to res enn exanp de pe e damour. Au revoir, Baby. Le temwagnaz, so fami, so bann zanfan, atraver lamizik, atraver sante, e sirtou pou zot kone. so somewhere. Can trust the Lord with me. By the stream in which He silence until He comes, sit right with me. He raised me up so I stand on mountains. He raised me up to walk on stormy seas. I am strong when I am on your shoulders. You raise me up to more than I can be. There is no life, no life without His hunger. Each restless heart beats so for me. But when you come and I am filled with wonder, sometimes I think I glimpse eternity. You raise me up so I can stand on mountains. You raise me up to walk on stormy seas. I am strong when I am on your shoulders. You raise me up to more than I can be. You raise me up so I can stand on mountains. You raise me up to walk on stormy seas. I am strong when I am on your shoulders. You raise me up to more than I can be. You raise me up to more than I can be. Pa bizin zot per, pa bizin zot boulverse. Frer Ras Nati Baby finn kit nou, leker sagrin, nou dan lapenn. Me azordi, nou anvi sirtou rann gras, nou anvi dir Bondie mersi. Sant so louanz. Parski li finn donn nou lasans dan nou lavi, enn frer, enn papa, mari, kamarad, enn dimoun ki kapav, kouma dir, vinn kouma enn reper pou nou, kouma enn signal. Ras Nati Baby finn kit nou. Fer nou leker nou kapav pou demann kifer. E larepons li la dan laparol de Die. Nou finn tande taler la ki manier profet Izai dir nou ki Bondie anvi rasanble tou so bann zanfan. Zezi vini, dir nou koumsa, mo Per li, li pe prepar enn plas pou sakenn dant zot. E azordi, Ras Nati Baby so plas finn pare, so ler finn arive, li al pran so plas, so plas dan lakaz kot so papa, kot selwi ki finn donn li lavi, selwi ki finn touzour la avek li, tonbe leve, mersi Myriam, rakont nou ki manier so lavi pa finn fasil. Me atraver sa tonbe leve la, koumadir li finn res touzour dign. Mo pa kone si Ras Nati Baby ti konn sa parol la. Zezi dir li, vini, mo pe al prepar enn plas pou twa. E azordi, to plas finn pare. Si taler la, kan nou pe fer sa avek zot, kan nou pe ekout profet Izai, li rakont nou so rev, ki manier Bondie anvi rasanble tou so bann zanfan. Imazinn sa bann gran, gran rasanbleman ki nou kontan fer la. Hein? Imazinn tou sa bann rasanbleman kot Ras Nati Baby, hein? Li koumans par rasanble so fami, so bann kamarad, e apre bann lafoul, on se di. E mo krwar ki azordi, dan sa festin ki Bondie pe fer lor montagn la, mo pa kone ki montagn sa, mo pe, dan mo vizion, mo pe imazinn Kolinn Malabar. Hein? Hein? Ras Nati Baby pe donn koudmin pou rasanble so bann frer, so bann ser. Me dan so plas, li kontign zwe so rol, me sa fwa la avek Zezi dan lesiel. Vwala nou lafwa. Vwala nou lesperans. Vwala seki, koumadir, nou rev pou Ras Nati Baby e pou tou nou bann frer, nou bann ser ki kit nou. Enn zour, Bondie pou rasanble nou, pou nou partaz so lavi, pou nou partaz so festin, pou nou viv ere nou tou ansam. E la, pa pou ena kouler, pa pou ena ras, pa pou ena diferans, nou tou nou pou ansam, kouma bann zanfan Bondie. Nou dir Bondie mersi. Nou dir Bondie mersi parski li finn donn nou enn frer ki finn sant so parol, so lapel, finn rasanble nou. Ras Nati Baby, mersi pou tou seki to'nn fer pou nou. Aster la, al pran to plas, repoz anpe. Ziska enn zour, sakenn dant nou, nou osi, kan ariv nou tour, Bondie pou rasanble nou avek twa. E nou tou nou pou viv ansam pou lesiek desiek. Amen. Bann frer, bann ser, nou, se dan sa lafwa la ki nou priye. Pou tourn nou ver Bondie, nou Papa. Priye pou nou frer, priye pou lafami, priye pou sakenn dant nou. Nou dir tou bann Salie bann frer ki sorti Rodrig. soutenir, pou akonpagn Ras Nati Baby. Parski li finn pran nesans dan Rodrig. E li res enn Rodrige. Antie Moris, dimoun santi zot touse, salie laprezans di minis, Baichoo, e tou bann kamarad depite, konseye, bann om politik, bann kamarad dan lakiltir, bann santer, tou dimoun ki santi zot touse par depar Ras Nati Baby. Abitielman, kan ena lanterman, kontan ena bann temwagnaz, pa vre? Osi, si mo demande la, si mo demann dimoun ki enn temwagnaz, la, se pa 5 er tanto. Non, 5 er. 8 er tanto. Nou la, sa demin. Nou pa pou fer sa. Hein? Ale, nou invit zot, sakenn, sakenn dan zot, ferm zot lizie. Ferm zot lizie e dan fon zot leker, koz avek Ras Nati Baby. Dir li tou seki zot ena dan zot leker. Dir li zot lamitie, dir li zot apresiasion ki zot finn apresie, kouma so bann mesaz ki tous zot. Sakenn dan leker dir sa. Avek lamem sinserite ki li finn koz avek nou dan so bann sante, dan so bann mesaz. Nou sey sa manm lafami, sa ki se pou dir. Me nou finn swazir pou deleg Marianne, ser Ras Nati Baby, pou vinn partaz avek nou seki li finn prepare. Marianne, silvouple. Bon apremidi zot tou. Mo apel Marianne, mo direkter polis. Salie bann frer ki sorti Rodrig. Ki vini pou akonpagn Ras Nati Baby. Parski li pran nesans dan Rodrig. E li res enn Rodrige. Wi, sa kouma dir, pou kapav rakont tou sa la, mo krwar bizin fer plizier emision. Bon, nou va eseye de fer resortir le mie ki nou kapav. E bon, sa, kouma tou dimoun kone, bon, sa fer lontan ki mo dan lamizik. E mo bizin dir, mo donn mo lavi pou lamizik, e sa, li fer mwa osi perdi boukou kiksoz, parski mo konsakre mwa pou lamizik, parski mo enn zanfan ki mo ne Rodrig, mo vinn Moris, dan enn lavantir, enn lavantir ki amenn mwa ver enn destin, nou kapav dir, ver enn mision. E kan mo ariv Moris, mo santi mwa rezete, mem ki Rodrig fer parti integrant de la République de Maurice. A lepok la, ti Moris fek gagn lindepandans. E mo santi mwa rezete, et imilie, denigre. E sa, kouma dir, inn forz enn karakter dan mwa. Zame mo'nn bes lebra, parski depi tre zenn, laz 9 an, mo'nn koumans sante dan lafami. Apre, mo'nn koumans sante dan Radio Crochet, mo'nn koumans sante dan bann event, bann maryaz, lot, lot. E dan bann bal, sante avek lorkes, tousala. Mo ti ena, kouma dir, enn lamour, kouma dir, pou lamizik. E seki pous mwa vinn Moris, mo gagn bann diferans avek mo bann paran akoz zafer larelizion. Mo sipoze nou dan larelizion katolik, me mo pa ti tro konpran ki lansegnman, ki kote, ki direksion. Kouma dir, mo santi mwa pa ti ena enn direksion, kouma dir, ti pe nek ale latet bese, san konpran. Kan mo demann mo bann paran, tousala, mo dir, be, mo demann mo papa, bann sertin ritiel ki ena dan legliz, letan mo poz bann kestion, e ena bann kontradiksion, seki dir avek seki fer, e mo papa dir mwa pa poz kestion, fer seki dir twa fer. Bon, mo pa poz kestion, me mo fer mo lespri travay. Inn arive, kouma dir, sa enn bann premie rebel, kouma dir, premie rebelion, kouma dir, ki vinn dan mwa. Parski zordi, kouma dir, li'nn aksantie, mo'nn pli konpran. E ki nou ti pe viv, kouma dir, dan enn mansonz. Enn mansonz istorik. E listwar, kot listwar inn falsifie, e boukou, kouma dir, bann zafer ki nou'nn aprann, ki se pa vre. E, bon, nou pa pou atard lor la, parski mo kone ena boukou dimoun pou kont mwa. E, me selman, il y a une vérité, zordi, avek lavennman de la nouvel teknolozi, li pe permet nou kapav fer bann resers e osi nou konpran kouma lemond inn ti ete, e kifer li'nn koumsa, e kifer li'nn sanze zordi, e kot zordi nou ena plis akse a bann diferan linformasion, e nou, de plis an plis, nou pe al trouv, kouma dir, ki ena boukou mansonz ki'nn, kouma dir, ankre dan nou, dan listwar. Ena so bann rezon, parski pa bliye ki lorizinn de limanite, se Lafrik. E apartir Lafrik, ki tou, kouma dir, inn devlope, lot inn vini, inn pran seki li bizin pran, ena dan doktrinn nou. Yer mem mo pe ekout enn, depi lontan mo konn sa, yer mo pe reekout sa ankor. Jomo Kenyatta, ti prezidan di Kenya. Enn zour li dir koumsa, bann Eropeen inn vinn dan Lafrik avek Labib. Inn dir nou priye, ferm nou lizie, priye. Donn nou Labib, ferm nou lizie, priye. E kan nou ouver lizie, nou ena Labib, bann-la ena later. Savedir, nou dir twa priye, antretan ki bann-la pe pran to kiksoz. Ou konpran? Sa ve tou dir. Be, listwar li la, swa nou krwar, swa nou pa krwar, me ena bann prev. E zordi, kan nou get tou seki pe arive dan lemond, be, nou poz nou boukou kestion. E boukou, mwa, bann sante, petet ena bann sante ki bann sante, dimoun pa'nn konpran mem. E mo panse pa'nn konpran. Ena boukou, boukou sante, bann sante, mo ena omwin plis ki 100 morso mo'nn anrezistre. Dimoun inn konsantre zis lor Leve Mo Pep, Nouvel Vizion, sa osi enn realite. Ki, kouma dir, lepep bizin pran konsians kot li ete, ki pe ariv li. E ena lezot bann sante, ki bann sante, kouma Armagedon, e kouma Lor Later, e ena boukou bann sante, Pa Dekouraze, e Lamour Spiritiel, e parlan de spiritiel, se sa ki, kouma dir, nou'nn perdi dan listwar. Nou spiritialite. Laspiritialite, li pa baze lor okenn relizion, li baze lor swa mem. Parski dan nou, nou ena enn lafors, pa kone si pa ou'nn deza fer sa refleksion la, e zame nou tousel. Ou kapav pe asize la, ena enn lavwa pe koz ar ou, ou pe poz kestion, li pe reponn ou, e savedir, zame nou tousel. Nou toultan akonpagne par kelkin, e sa kelkin la, zot inn apel li, mo pa kone, anz gardien, mo pa kone. Be, ena boukou kiksoz a dir. Mintnan, e tou sa bann peripesi, kouma dir, ki mo'nn traverse la, ti ena sel mwayin pou mo kapav exprim mwa rapidman, se lamizik. Parski pou fer lamizik, mo pa bizin diplom, bann fami inn avoy mwa lekol, tousala, kouma dir. Mo'nn al lekol pou aprann zis let, mwa. Avek bann let, mo kapav fer bann verb, mo kapav ekrir boukou zafer. Seki mo'nn fer dan mo karyer. Bann let ki mo'nn aprann, mo'nn konpoz li, mo'nn aziste li, mo'nn fer li vinn bann ev, e zordi, bann ev la inn vinn bann lamizik. Konbien? Premie konser, mo'nn done le 30 oktob 1983, a Petite Rivière. Lor enn zardin, pa ti ena podiom, nanye. Mwa avek Kaya, nou donn nou premie konser. Mo premie konser, Kaya ti deza pe sante. Kaya ti pe sant bann morso Bob Marley alepok la. Li pa ti ankor konpoz so bann prop morso. Li ti pe fer bann repriz Bob Marley. E mwa, sa konser la, mo'nn donn, mo'nn sante avek mo bann prop konpozision. E premie sante ki mo'nn sante an piblik, enn sante an angle ki mo'nn konpoze mwa mem, ki apel Time Has Come. L'heure est arrivée. E depi sa, mo karyer, kouma dir, inn koumanse. Mo'nn al zwe, mo'nn al res Chamarel. Dan sa lepok la, kouma dir, mo ti fek pe koumans rant dan lafilozofi rastafarien. E ti pe bizin pran rekil pou kapav, kouma dir, lav lespri inpe avek tou bann zafer, kouma dir, ki mo'nn gagne dan mo lavi. E la, mo'nn al res Chamarel. E Chamarel laba, mo'nn mont enn group. Ti'nn fer mo group Ti Rivier, apre, kouma dir, ti ena telman bann problem, bann fami pa ti pe konpran, bann fami, bann mizisien pa ti pe konpran. Finn ek tou zot zanfan, pe gard seve, pa pegne. Alepok la, pa ti pe tro dir rasta, bann fami ti pe apel nou bann latet pa pegne. E bann mizisien ki ti dan group, ti pe gagn bann problem avek zot fami. E mwa, mo ena enn liberte, mo pa bizin pran lord ar personn. Mo ti pe viv par mwa, depi mo kit Rodrig, mo vinn Moris, mo touzour viv par mwa. Zame mo demann personn narien, e personn zame donn mwa narien. E anmemtan, sa bann period la, mo al konn enn tifi, nou pe viv ansam, tousala, problem fami, nou pe dir bizin tay seve, enn ta problem. Lerla, kouma dir, nou al res Saint-Marie, parski sa tifi ki mo kone la, li enn mama mo bann zanfan zordi, bann zanfan inn gran, enn tifi, enn garson. E ena bann fami res Samarel. Enn zour nou al Samarel, nou pe explik nou problem, bann-la dir nou, be vini, ena plas isi. Zot mama, to mama ena later, ena tou isi. E fer nou al res Samarel, nou gagn enn plas Samarel, nou reste. E anmemtan, mo al zwenn bann group ki zordi apel group Natir. La, kouma dir, zot pa ti ankor enn group narien, ti nek pe zwe, zwe lamizik, zot ti pe fer reggae. La, mo dir zot, be, zot pe zwe, kouma dir, san okenn bi. Mo dir, be, ann fer enn group. E la, mo batiz group la, mo apel group la Maroon Brothers. E nou zwe, nou koumans fer bann sorti. Nou amenn zot zwe, zame nou sorti ansam ar pou al zwe okenn par. Nou amenn zot premie konser, nou zwe, nou zwe pou minisipalite Quatre Bornes, mo bliye, mo krwar pou lindepandans, mo krwar. Apre, nou zwe Port-Louis, nou zwe Barclay, nou zwe Petite Rivière. Apre sa, le group inn split. Le group inn kase. Ti ena bann, kouma nou apel sa, bann santiman ki, kouma dir, bann rasta sorti dan lavil, pe vinn polie Samarel, e pe dir, kouma dir, be kifer, kouma dir, bann pa fer enn group bann Samarel mem, bann la sante, lot. Apre bann la inn rant dan sa lak la, e zot inn rod, kouma dir, rod fer zot group, e mo'nn fer letou, mo'nn trase, mo'nn travay, kouma dir, reysi gagn enn ti sonorizasion dan Samarel, ki zot mem zot pa ti reve. Avek mo bann kontak dan lavil, tousala, mo'nn reysi amenn enn ti lorkes dan Samarel. E sa, kouma dir, permet zot, kouma dir, repete, pratik lamizik an tout liberte, pena okenn kontrint, narien. Be apre, kouma dir, kan ave bann santiman, kouma dir, Samarel, bann akote, bann koze, lot, lot, ziska, kouma dir, nou bizin separe. Lerla zot inn sanz group la so nom, lerla zot inn apel group la Natir, Natir Samarel. Zordi, bann zenerasion, nouvel zenerasion, inn repran sa nom Maroon Brothers la. Bann mizisien ki ti pe zwe ar mwa, zot bann zanfan, inn repran sa nom Maroon Brothers la. Parski mo asize, mo rakont zot kifer mo'nn donn sa nom Maroon Brothers la. Mo'nn explik zot kifer, kouma dir, nou apel sa group la Maroon Brothers. Mo rakont zot inpe listwar, parski zot pa konn listwar. E mwa, mo tre dokimante lor listwar. Mo dir, parski, kouma dir, kan bann esklav ti sove dan bann plantasion, se zot ti vinn dan Samarel, ena ki'nn al zet zot lekor lor Morne Brabant, tousala, kan, kouma dir, bann kolon inn pous zot, bann esklavazis. Zot inn konpran, e, kouma dir, zot desandan, mo fer zot konpran ki zot kapav bann desandan bann esklav maron, bann esklav ki'nn sove, kit plantasion. E, bref, group kase, zot inn fer zot group Natir, nou'nn fer enn parkour, e mo retourn Petite Rivière, mo rekonstitie mo group Natir Rebel, e avek boukou difikilte, bizin, pou reysi gagn enn mizisien pou fer repetision, mizisien la bizin kasiet, sove, vinn repetision, e gagn problem parski zot ankor dan zouk familial. Sa bann kontrint la inn ena. pou ziska, ofet, pandan 8 an, sa inn tourne koumsa. Ena bann mizisien ki'nn vini, ena bann mizisien ki'nn vini, inn ale, ena ki'nn reste, e boukou ki'nn pas dan lekol Natty Rebel. Koumadir, mwa, mo ti koumadir enn espes enn mantor la, parski mo ena enn konesans listwar, mo konn boukou zafer, mo tre dokimante, e mo'nn partaz sa avek bann mizisien la, pou fer zot gagn enn baz de refleksion, enn baz de konpreansion, e ki larout nou pe fer, e ki mision nou ena, e parski lamizik pou nou, li vinn, koumadir, enn platform, li enn zarm, li enn zouti pou nou kapav exprim tou seki nou pe viv, tou seki ena letour de nou, lamizer, lapovrete, ladrog, tou sa bann zafer la, nou permet nou, koumadir, e anmemtan ki nou ti pe fer lamizik, nou ti pe fer osi spor. E, koumadir, dan bann zour, nou ti pe, koumadir, schedule nou lasemenn. Ena zour nou zenn, nou fer lekol, parski ena bann kamarad ki pa konn lir, pa konn mem ekrir zot nom. Ena bann zour nou fer bann sorti, nou al fer spor, nou al galope, nou al bor lamer, nou al dan kaskad. Ena zour ki nou fer lamizik. E ti ena bann garson, bann tifi, tou dan landrwa, ti pe vini. E sa ti permet mwa partaz boukou bann kiksoz avek zot. E bann zenn, be, zot vini, koumadir, dan tanto, apre lot, sakenn fer so larout, legroup mizisien reste. E mwa, dan sa listwar la, mo pa ti sipoze pou sante, mwa. Mwa, mo ti sipoze, koumadir, la, parski mo'nn gagn enn formasion avek enn bann group kamarad ki nou ti pe milite pou lemansipasion lakominote kreol, bann desandan afrikin. Se sa, koumadir, mo premie, koumadir, seval de batay, sete sa. Amenn dan bann landrwa kot mo reste, sakenn ti ena enn mision dan landrwa kot li reste, amenn bann zenn a reflesir, a konn zot listwar e kone ki pe fer e kone dan ki direksion pe ale. Setadir, amenn enn priz de konsians dan lakominote. Parski, koumadir, boukou nou res dan site e parfwa, koumadir, nou viv dan lwazivite, pena aktivite, lerla, koumadir, ki tom tou dan bann fleo, prostitision, ladrog, lot, sesi, sela, tou bann zafer negatif. Alor, mwa, mo bi, mo mision, ti pe konsiantiz, koumadir, bann zenn. Dan dimans, mo invit bann zenn, koumadir, lakaz kot mwa. E la, koumadir, mo partaz bann zafer avek zot. E ena ki'nn vini, ena ki'nn reste, ena ki'nn ale, ena ki'nn kontign swiv nou. Me la, ena bann kamarad, zot ti pe fer lamizik. E mo pa ti sipoze sante, me zot pe fer lamizik, me zot pena enn gid. Sak fwa zot fer repetision, zot pe gagn bann diferans, e letan repetision fini, lot pa pe koz ar lot, lot pa pe koz avek lot. Enn ti kapris. Bann kapris. Be, lerla, koumadir, mo'nn koumans, koumadir, mo dir, bon, mo bizin pran sa labar la. E la, mo'nn koumans ekrir, e la, mo'nn koumans sante. E ziska, koumadir, ki mo'nn vinn, koumadir, le lider, koumadir, di group Natty Rebel. Ena boukou listwar koumsa, si bizin rakont. 7 an Lafrans, mo res 1 an Langleter. Ofet, mo ti pou al Langleter parski mo ena bann kamarad Zamaikin, enn kamarad Zamaikin ki ti Moris, li marye avek enn Morisienn ki ti pe res kot nou, Ti Rivier. Apre, koumadir, letan li inn koumans fer bann aktivite, li inn al aparet ar mwa dan zournal, li inn al koumans donn interview, tousa, gouvernman deport li. Lerla, le bi sete fer mwa vinn Angleter, fer enn karyer laba. E kan mo'nn al gagn lokazion pou al Langleter, e mwa, mo bizin promouvwar lamizik sege. E bann Zamaikin ki ti pe zwe ar mwa, zot kapav zwe zis reggae, zot pa kapav zwe lamizik sege. Lerla mo'nn fer 1 an Langleter, Lerla monn vinn Lafrans, monn retourn Moris. Apre, lerla monn gagn kontra Lafrans avek enn mezon disk, la monn sign enn kontra pou 3 an, pou de albom. Monn fer de albom Lafrans avek bann etranze. Enn albom ki apel Seggae Time, enn albom ki apel Vibrasion Rasta Zom. Sa monn fer sa avek bann mizisien laba mem, bann mizisien etranze. Bann mizisien ase kosmopolit, kot ena Gwadloupeen, ena Martinike, ena Kameroune, ena Tinizien, ena Franse, e zis enn Morisien ki ti res, so bann fami sorti Kirpi, bann Ragou, li ti fer bas lor de morso. E apre, tou bann mizisien etranze ki monn zwe, e rant dan enn bwat management, kot lerla, kouma dir, monn koumans tourne, monn tourne antie Lafrans, monn zwe an Swis, partou, an Belzik. Le 30 oktob sa lane la pou fer 43 an. Swa ladaz dir, be, monn fer enn karyer, e kot mo dir, monn res Lafrans, monn zwe avek bann mizisien etranze, monn gagn, kouma dir, bann bon tretman, lerespe, e monn gagn lokazion, parski tou bann artis ki ou trouve sorti al zwe, dir pe al fer tourne, sepa ki, zot al zwe dan lakominote morisienn. Mwa, monn gagn lokazion sorti dan serk la, zwe andeor pou bann lezot pep, ki pa zis Morisien. Monn deza donn enn konser dan enn plas, mo krwar Zénith sa, Paris. Kan monn demande, eski La Réunion est là? Monn tann lavwa kriye. Eski Guadeloupe est là? For. Eski la Martinique est là? For. Eski l'île Maurice est là? Feb. Savedir, pa ti ena boukou, ti ena omwin 9000 personn dan lasal Zénith de Paris. E bann Morisien, zot siport bann artis kan vini zwe dan bann, kouma apel sa? Dan bann warehouse, kouma dir, pa bann plas, kouma dir, ki spesifik pou lamizik, sepa enn organizater, li lwe enn baz, e li fer bann artis vini, parfwa ena bann kondision ki tou artis pe zwe, kouma dir, mwa, mo trouv bann artis morisien pe zwe, inn al zwe, landime, kouma dir, zot lor koltar, lotel met zot deor parski konser pa'nn marse, lorganizater pa'nn pey lotel, zot inn trouv zot dan lari. Mo pa sit non bann artis la, mwa ki'nn bizin, kouma dir, ed zot, kouma dir, pou, kouma dir, zot gagn plas, parski ti dimans, nek merkredi ki zot pe retourn Moris. Bon, mwa, mo'nn gagn lokazion, mo osi mo'nn pase dan sa bann galer la, e sa inn fer mwa reflesi ki bann organizater, ki dir zot organizater dan Lerop, ena Langleter, ena Lafrans, e zot pa vreman bann organizater, zot pa vreman dan levennmansiel, se bann one moment time, kouma dir, enn sware pou Pak, enn sware pou Lavierz, enn sware pou, sepa, lindepandans, enn levennman, enn zour fet, kouma pou zot fer. Wi, vwala. Wi, wi. Me li pa, zot pa, kouma dir, dan le, kouma dir la, kouma nou apel sa la, dan le metie, kot, kouma dir, le problem se ki, kouma dir, zot pa deklare, get, kouma dir, boukou artis al Langleter pou al fer tourne, me sa bann dimoun ki fer zot vini la, pa deklar zot. Fer zot vinn kouma touris, apre al fer zot zwe dan bann konser. Ena inn gagn deporte koumsa, Alain Ramanisum pas ladan, ena enn artis de Plaisance, me kouma apel, Dresport, sepa ki ete. Ena boukou inn gagn deporte, Sky To Be, Clarel Armel, tou sa inn gagn deporte Langleter. Be, parski bann swadizan bann pseudo organizater la, fer zot vini lor viza touris, apre la organiz bann konser, e fer zot zwe. Mwa, dernyerman, mo'nn al Langleter, se te an 2022, mo krwar. 2022, se pa 2023, mo krwar. Mo ti al Langleter, me kouma dir, mo ti exiz, koumadir, ki avoy mwa enn bann dokiman ki prouve, koumadir, kan mo ariv lor limigrasion, mo dir, vwala, mo pe vinn donn tel konser. Konpran? E mo'nn ale, mo'nn traverse, mo'nn pase. Nite, la mo pe travay dan enn proze ki apel Seggae Electro. E mo anplin dedan la, nou pe travay lor la dan stidio. E apre sa, nou pe ena, koumadir, bann proze rezidans a La Réunion, bann proze rezidans a Lil Moris osi. Apre sa, pou permet fer organiz bann tourne internasional, kot pa bizin, koumadir, boukou mizisien, parski lindistri lamizik inn boukou sanze. Dimoun nepli, koumadir, bann konsomater lamizik, petet Moris ankor, me deor, bannla pa bizin trouv mizisien, zot tann zis son. Zot bizin son avek dekorasion, lefe, bann lefe spesio, tou sa. La, mo ena sa bann proze la. Apre, mo ena enn proze ki depi lontan, sa proze la, koumadir, mo pe anvi fer Seggae Philharmonic. E li enn gro proze ki kout boukou larzan, demann boukou investisman, investisman letan, investisman finans e lenerzi, boukou zafer. Mo espere, sa enn pli gro proze, koumadir, ki mo anvi fer, koumadir, ki mo pou kite kouma enn patrimwann. Parski le problem, se ki nou lamizik popiler, me nou lamizik pa ekrir. Nou lamizik pa, koumadir, ena partision, nou lamizik pa lir, pa ekrir. Akoz sa, nou lamizik toultan, koumadir, li res dan eskal, li res dan lakominote, li pa sorti dan lakominote morisienn, me mem dan ladiaspora, li res dan lakominote. Akoz sa, mo pe anvi fer Seggae Philharmonic. Vwala. Avek zot inn rant, koumadir, mo pe ekoute, zot pe rant dan lamizik, me koumadir, san vreman, zot pena bann veki, e mo konsey zot, sant, ekrir bann text, sant bann kiksoz ki demin, kan zot ena 40, 50 an, zot pou kapav fer zot zanfan ekoute. Konpran? Bann lamizik prop, lamizik ki ena enn mesaz, ki ena enn respe, parski nou pa get zis la zordi pou nou gagn, koumadir, enn dipin, nou bizin gete, koumadir, demin osi, sa kapav vinn enn patrimwann, bann zenerasion fitir, zot kapav, koumadir, swiv, kwa. Vwala. Wi. E vwala, nou finn ekout enn tipe enn ti antretien avek Ras Natty Baby. Alor, donk, se enn antretien enpe date, me kanmem sa, li rakont nou enn tipe, nou konn enn tipe so lexperyans et mizisien, so lexperyans et enn santer, kouma li veki li. An bref, c'était bien d'entendre, c'était bien d'écouter. Me la, nou pou al ekout enn lot ki enn ti moman emosion, demosion de so karyer, ki li finn rakonte lor enn ti bout, epi osi, li pou koz enn tipe lor La Maza. On va écouter ça. Mo konser an pleran. Apre, enn lot zour, La Réunion, mo pe donn enn konser dan enn landrwa ki apel Expo Bac Saint-Paul, enn konser ti apel Musique Couleurs de l'Océan Indien, kot ti ena plizier bann zil Losean Indien ti reprezante, ti ena Sesel, La Réunion, Maurice e Comores. E nou ti reprezant Maurice, mwa e Natty Rebel. Mo pe sante, kan mo pe sant Nouvel Vizion lor lasenn, Otoukanya nek inn mont lor lasenn, li vinn sant Nouvel Vizion ansam ar mwa. Sete lefori dan lepiblik e noumem, koumadir, se enn gran moman demosion e enn gran moman de zwa osi. Apre, ena boukou, boukou bann moman extraordiner dan mo karyer. Ena osi bann moman, koumadir, difisil, kan mo'nn retrouv mwa dan bann zafer kom bann zafer, koumadir, lapolis, devan lazistis, avek bann zafer ladrog, ki mwa zame, koumadir, mo'nn vann ladrog, sipa ki ete, leroinn, sipa ki ete. Mo'nn fim enn ti zwin koumsa, kom tou dimoun, kom tou zenn dabor. Me dan le biznes de ladrog dir, sipa kwa, inportasion, sipa ki, zame. Me erezman, koumadir, ki apre 3 an edmi, mo'nn resi blansi, koumadir, dan lafer. Mo'nn konn tousala, mo'nn konn laprizon, me selman, tou kiksoz arive dan lavi, par rapor, ena enn rezon. Ena enn rezon, parski, kouma dir, mo lavi toultan se enn eternel konba. Toultan mo'nn bizin, kouma dir, rekoumans a zero. Kan mo'nn al dan prizon, mo sorti dan prizon, tou dimoun dir, "Be Ras Natty Baby, se termine, karyer fini." Mo'nn re, kouma dir, leve, kouma dir, kom enn lèg relèv de se sandr. E mo'nn releve, mo'nn repran mo baton de pelerin, mo'nn kontign mo konba, e ziska zordi, mo ankor vivan, mo'nn fer 40 an, lane la pou fer 40 an mo karyer, e dayer, an pasan, mo pe al an Erop, an Angleter, kot bannla pe fet mo 40 an karyer, mo ena enn tourne, mo ena Itali, mo ena Lafrans, mo ena o Kanada, tousala. E vwala, kouma dir, enn tipe, an bref, kouma dir, bann moman ki mo'nn viv dan mo lavi. Dimoun pa inbesil. Dimoun pa inbesil, kouma dir, pou konpran ki, parski, kouma dir, kan to enn militan dan Moris, swa, kouma dir, to mars, kouma dir, avek kouma bannla anvi to marse, ouswa, kouma dir, to fer to larout, to exprim twa, me to vinn enn sib. Parski depi, kouma dir, mo'nn koumans dan lamizik, mo'nn toultan enn sib. Si mo'nn reysi fer, kouma dir, enn perse, enn sikse, se par mo perseverans, par, kouma dir, kapav mo krwar, mo lafwa dan seki mo pe fer. Se sa ki'nn fer mwa. Zame personn inn donn mwa narien, ni ofer mwa, kouma dir, enn zafer, kouma dir, lor plato. Tou seki mo'nn gagne, mo'nn reysi dan mo lavi, mo'nn vinn Moris touni, bizin dir, mo pa ti ena narien, mo ti ena 3 roupi 75. Zordi, kouma dir, mo ena enn ti terin, mo ena enn ti lakaz, mem li pa gran, se pa li pou mwa. Mo'nn travay avek mo laswer, se pa larzan ladrog, mo pa'nn aste narien, mo ena enn ti loto, mo roule, e se mo'nn aste avek larzan ki mo'nn travay dan lamizik, 40 an mo dan lamizik, mo'nn gagn larzan, e osi mo'nn ed boukou dimoun dan Moris, boukou Morisien, e bann rezo, bann konpagni telefoni, zot servi lar, lamizik bann artis, e zot met lor bann platform. Sa amenn zot larzan, e zot pa pey MASA, pou, kouma dir, MASA kapav redistribie. Ena, sipa 10 milion, sipa komie tit ki Mauritius Telecom met lor Deezer. Ki artis gagne? Larzan revinn a Mauritius Telecom. E nou, nou pa gagn narien. Ena, kouma dir, kapav Emtel osi parey. La, mo pa konn pou Ti Lip. E sa, se nou, Moris, kouma dir, kapav nou pa pe swiv, e sirtou la MASA. La MASA pa kapav, li pena, kouma dir, bann zouti, parski lamizik pase, kouma dir, lor bann rezo internet, e ki se swa YouTube, tousa. MASA pena okenn kontrol lor la. MASA pa reysi rekiper, kouma dir, nou bann drwa, e nou bann drwa kontign, kouma dir, bafwe, e lezot bann pei, lezot bann dimoun ki tous bann drwa dan laplas bann artis morisien. E an 2010, kouma dir, pou revinn a la kestion, an 2010, e la MASA met enn skim an plas. Kan enn artis, li fer enn karyer, li gagn 60 an, li gagn enn ti, kouma nou apel sa dan le zargon, enn pansion. E inn kre enn fon pou sa. E sa fon la, li enn fon kontribitif. E nou kontribie dan sa fon la. Kan, kouma dir, sipoze mo ena 20 000 roupi pou gagne, e an repartision di drwa doter, mo lamizik inn difize a gos e a drwat, ena enn parti ladan, poursantaz, 7 poursan ki al dan enn fon ki apel Benevolent Fund, enn zafer koumsa, e Solidarity Benevolent Fund. E kan enn artis gagn 60 an, li priz dan sa, lasosiete, MASA, priz dan sa fon la pou donn artis la, kouma dir, enn rekonesans e enn ti pansion ziska, kouma dir, so lamor. Wi. E azordi, le fon inn epwize e dan enn manier inexplikab. La MASA existe, parski, kouma dir, pou nou kapav, kouma dir, tousala, sete dan lademars pou nou kapav viv avek nou lar e pou nou bann drwa et respekte. E mwa, manm fondater, depi la MASA so kreasion ziska zordi, mo'nn aport boukou kontribision, kouma dir, dan la MASA. E enn moman, li ti pe fonksione bien. E pou bann rezon, kouma dir, ki depas mwa e depas boukou, ki nou, la MASA, li an ket de fayit. De fayit parski la movez administrasion e movez gouvernans e bann kopinaz e ki pe fer, koumadir, ki zordi lamaz la, koumadir, si pa pran, letoro pran lekorn, li kapav, koumadir, disparet, parski lamaz la, ki so rol? So rol, se kolekte e distribie. Se sa rol lamaz la. E lamizik difize dan bann plas, ena bann reg, ena Copyright Act ki rezir, koumadir, kapav tou seki apel, koumadir, copyright, drwa doter. E par sa, bann radio, bann televizion, bann sofer taxi, bann diskotek, bann ki fer konser, zot pey bien larzan, lamaz la ramas sa bann larzan la, e li redistribie li. Zordi nou rant dan lemond dizital. Lamaz la pa pare, pa pare, boukou larzan pe perdi. Nou ena, koumadir, kapav, kouma, koumadir, gagn pansion. E mwa, depi 2014, mo gagn 60 an. E mo ti bizin, koumadir, gagn enn pansion parski ena, koumadir, plizier barem. So plafon, se 2500 roupi. Mo panse, avek kontribision, koumadir, ki mo'nn amene, mo ti bizin gagn sa 2500 roupi la. Mo pa'nn gagn sa ziska an 2022, pou et presi, le 28 novam 2022, e ena bann avan sa, depi sa skim la met an plas, ena bann artis ti pe gagn 1000 roupi, ena gagn 1300, ena gagn 1500, ena gagn 1700, ena gagn 2000, ena gagn 2500. Bann artis kouma Serge Desbrosses, kouma Jean-Claude Gaspard, et cetera, ti pe gagn 2500 roupi. E koumsa, enn kout, koumadir, enn klakman ledwa, letan mo'nn soulev, koumadir, kapav le kontansie avek la direksion de lamaz la, avek ladministrasion de lamaz la, e zot nek pran enn desizion inilateral, san konsiltasion, le 28 novam, zot deside pou donn tou dimoun 1000 roupi. Tou bann artis ki gagn 60 an, 1000 roupi. Mo pa dakor. E si to pran depi le 28 novam 2022 a monte, to dir, koumadir, ena enn problem de fon, sipa kwa, pou donn 1000 roupi tou dimoun. Mo pa ker. Me depi 2014 ziska sa dat la, mwa mo panse, koumadir, ki mo'nn leze dan mo drwa, mo ti bizin gagn 2500 roupi. Zot inn donn mwa 89 000 roupi, kot mo ti bizin gagn, koumadir, plis ki 200 000 roupi. Mo'nn bizin pran sa under protest. E mo'nn amenn zafer an kour, an zistis, pou mo, koumadir, gagn, koumadir, mo drwa, e bizin met, koumadir, kapav enn lord, koumadir, dan lamaz la. Lamaz la bizin, koumadir, fonksione avek dimoun konpetan, pa bann ti kopin ki nome politik. Se sa, koumadir, ki'nn vinn, koumadir, le kanser de lamaz la. Koumadir, bann ki a la direksion, a la tet ladministrasion, konsey dadministrasion, prezidan, sipa kwa, se bann touzour bann ti kopin ki nome, ti kopinn, e, koumadir, vinn fer lapli e lebotan, vini, nek zwenn, koumadir, kapav, sak fwa zot zwenn, zot gagn enn alokasion, sipa 1500, sipa 3000 roupi, vinn bwar kafe, manz biskwi, lor nom artis. Me artis, koumadir, kapav, li pa gagn narien kan li gagn 60 an. Enn artis, li gagn sek 25 roupi. Kouma ou pou explik sa? E pou mwa, koumadir, kapav, enn linzistis total, e mo tre an koler, akoz sa, mo'nn met zafer, koumadir, mo pa kapav al fer, koumadir, al kraz lamaz la, sipa ki ete, me mo'nn met zafer, koumadir, dan lame lazistis, e lazistis ava transe, si mo ena rezon, ouswa mo ena drwa. E pa mo tousel ki leze dan sa. Lalit ki mo'nn amene zordi, malgre ki tou bann artis, koumadir, kapav, mo kapav sit enn de kouma Mario Justin, vwala, pa ti pe gagne, inn arive kan li pe gagn 1000 roupi. Ena boukou artis, koumadir, ki pe, depi mo'nn amenn sa lalit la, apartir novam, zot inn gagn, koumadir, 1000 roupi. E la, mo pe tann dir dan stati artis, status bill, wi, pou bann artis pou gagn pansion. Me mo pa kone dan ki manier zot pou kalkil sa, ki manier swa gouvernman pou met fon, swa minister ar e patrimwann pou met. E vwala, bien sir, nou finn ekout sa ti antretien osi de Ras Natty Baby. E la, nou pou al fer zot get enn ti kou so dernie fwa ki nou tann so lavwa sante, me malerezman, avek boukou de tristes, li pe fer sa lor enn lili lopital. On va écouter ça. E azordi la, ki nou vinn fer la, nou sey fer so leker kontan. Nou sey montre li ki nou avek li azordi, lapopilasion avek li azordi. E nou, zordi so zour, li pa dan Moris, li pa avek so lafami, me lafami de Omka, li la avek li. Fer so leker kontan zordi, pou ki demin nou retrouv li ansam avek lapopilasion morisien tre biento. Bien. Leve, leve, pep! Pran konsians, pran konsians, realite. Leve, leve, pep! Nou kiltir pe perdi dan Babilonn. Depi bien lontan, mo frer, nou finn pran enn trin ki napena frin, mo dir. Zordi gete nou dan petrin. Nou listwar, li pe disparet. Nou kiltir finn ebranle. Politik ape diviz nou. Finn ariv ler pou nou pran kont nou destine. Leve, leve, pep! Pran konsians, pran konsians, realite. Leve, leve, pep! Nou kiltir pe perdi dan Babilonn. Trouve, vwala. Vwala, bravo. Mem mo malad, li lopital. Vwala, vwala. Lavwa li la. Lavwa li la. He's still the best. E azordi, E vwala, biensir, kouma zot inn tande, lor so li lopital, linn sant enn ti kou, sete la dernie fwa ki nou finn tann so lavwa pe sante. E la, avan mo al dan enn lot period de maladi, nou pou al ekout enn kou so dernie mesaz ki linn fer, pa sinpleman a bann artis, linn fer enn mesaz ki li finn pase o pep morisien. Les nou al ekout sa. Bonzour, bonzour tou dimoun, lapopilasion morisienn, mo bann fans, popilasion rodrigez, mo bann fans La Réunion, Sesel e Agalega. Bon, mo pe fer sa video la pou fer enn miz o pwin, parski mo panse pena, koumadir, boukou bann malantandi apropo, koumadir, ki mo malad e ki mo'nn vinn Lenn, tousala. E mo pa'nn malad, koumadir, kave pou vinn kre enn polemik ant bann kamarad, ant bann dimoun, ant bann diferan protagonis. Mo malad, se mo malad. Si mo pa ti malad, mo pa ti pou deklar mo malad. Sa enn pwin. Aster la, ena bann linformasion, fos linformasion, sipa ki pe sirkile, Union of Artists pe profit lor mo ka. Union of Artists zame pe profit lor mwa. Okontrer, se Linion des Artistes ki'nn fer tou pou, koumadir, resi rant an kontak avek Omka. E, koumadir, kave pou mo resi, koumadir, kave sorti dan Moris, vinn dan Lenn pou gagn, koumadir, enn bann tretman. Letan mo'nn ariv dan Lenn isi, mo'nn gagn, koumadir, kave lezot konplikasion. Mo ti vinn isi zis problem avek mo lipie. Letan ariv isi, mo'nn gagn problem leker. Akoz la mo'nn bizin sibir enn zanziografi leker, tousala, e sa inn fer, koumadir, bann fre, tousala ogmante. E pena personn ki, a ma konesans, ki pe profit lor mwa, Linion des Artistes, sipa ki pe profit lor mwa. Tir sa dan zot lespri. Aret sa bann mantalite, koumadir, nek fer tou kiksoz vinn enn palab. Si pena nanye pou dir, res trankil. Si pa pe kapav aport enn led, res trankil. Gagn drwa pena. Nou pran la parski nou pa pe vinn, koumadir, tord lame personn, koumadir, pou dir, "Bon, bizin ed Ras Natty Baby." Seki kapav, inn met enn lakes an plas, enn kagnot, seki kapav. E seki trouve li pa kapav, li pa kapav. Seki trouve li kapav aport enn soutien. Lasante la, demin li kapav, zordi li kapav mwa, demin li kapav ou, apre demin li kapav enn lot. Nou konpran la? Parski nou pa eternel lor later isi. Mo pe travers enn moman difisil, me seye, koumadir, konpran ki, kouma dir, dan sa moman difisil la, seki pe bizin, se lafors de solidarite ant bann kamarad, bann artis, e nou tou, sak fwa nou dir nou lor mem bato. Me la, kouma dir, kan vi, mo pe trouv tou sort kalite interpretasion, lot pe profit lor lot. Pena nanye, personn pa pe profit lor mwa. Okontrer, bann dimoun ki, kouma dir, kan vinn la, depi odepar, pe ed mwa, pe, kouma dir, kan get mo zanfan, e fer enn swivi de mo lasante toulezour o kotidien, atraver OMCA. Ena enn rapor toulezour. E kouma ti pe dir la, kouma dir, nepli zis problem mo lipie, akoz la mo ena enn problem kardiak tou ki pe bizin trete alafwa. Konpran la, me pe resi metriz li. Aret sa bann manier, kouma dir, nek kontan fer palab e sanz, met, fer fos nom, fer palab pou denigre lezot, pou lezot pas pou pa bon. Seli ki pe fer kiksoz pas pou pa bon, e seki pa fer nanye pe, kouma dir, met bann fake name pou fer, kouma dir, bann fake news. Rann mwa enn servis. Mo lasante pa bon, hein? Mo pa anvi tann sa bann zafer la. Mo anvi tann seki pozitif. Donk, vwala kouma nou, mo remersie bann kamarad ki vinn avoy mwa bann mesaz de soutien, lafors, kouraz. E sa bann mesaz la ki nou bizin tande. E pa bann mesaz, kouma dir, denigran, dekourazan, ou tret zot kamarad voler, lot pe fer eskrok. Rann mwa enn servis, silvouple. Silvouple, rann mwa enn servis, hein, plito, kouma dir, kan vle fer solidarite ki pou al fer divizion. Rann mwa enn servis. Mersi. E vwala, nou finn tann sa dernie mesaz. Se malerezman ki sa mesaz la bizin et koumsa. Mais voilà, on peut rien faire. Maintenant, il est parti. Que son âme repose en paix. Encore une fois, à mauradio.com et toute l'équipe présente une sincère condoléance à toute la famille de Nicolas Emilien. Alors, Joseph et Nicolas Emilien, très connu sous le nom de Ras Natty Baby. E la, pou mo terminn sa ti omaz a Ras Natty Baby, e nou pou al zwe kelke sanson, e reste avek mwa ziska lafin. E biensir, mo vinn dir zot bye bye apre sa. Ale, kelke sanson de Ras Natty Baby, on y va. Leve de mo pep. Pran konsians, pran konsians, realite. Leve de mo pep. Nou kiltir pe perdi dan Babilonn. Depi bien lontan, mo frer, nou finn pran enn trin. Kidnape, non pa mo dir, zordi gete nou dan petrin. Nou listwar, li pe disparet. Nou kiltir finn ebranle. Politik ape diviz nou. Finn ariv ler pou nou pran kont nou destine. Leve de mo pep. Pran konsians, pran konsians, realite. Leve de mo pep. Nou kiltir pe perdi dan Babilonn. Depi bien lontan, mo ser, nou finn pran sa bato la. Wi, san kapitenn. Zordi gete nou dan lapenn. Liniverzite, lager, lafaminn. Pran gard, mo pe dir pran gard. Mersener Satan, pran gard. Pran gard, mo pe dir pran gard. Mersener Satan, pran gard. Lamodernizasion, zot detrir seki bon. Dimoun krwar dan lemal la, partou kote laenn, lazalouzi. Pran gard, mo pe dir pran gard. Mersener Satan, pran gard. Pran gard, mo pe dir pran gard. Mersener Satan, pran gard. Pran gard, mo pe dir pran gard. Inovasion, nouvo lamizik, lamizik iniversel. Wo, wo, yo, yo. Wo, wo, yo, yo. Wo, wo, yo, yo. Wo, wo, yo, yo. Enn nouvel vizion, laba dan lorizon. Enn nouvel mizik, wi, sa enn nouvo sign, wi, sa enn nouvo tan, enn nouvo sime. Hey! Sant avek mo lamizik, dans avek mo lamizik. Vibrasion sa li pozitif, pena plas pou negatif. Mo lam li sante, mo lekor vibre. Se linspirasion, lavwa mo leker. Yeah, mo lavi se lamizik, lamizik sa li mistik, li mazik dan lalozik. Pa pou sa ki pena kritik, me malgre tou sa, mwa mo pe sante. Mem dan mo problem, la mo danse. Yeah. Sant avek mo lamizik, dans avek mo lamizik. Vibrasion sa li pozitif, pena plas pou negatif. Mo lam li sante, mo lekor vibre. Se linspirasion, lavwa mo leker. Yeah, mo lavi se lamizik, lamizik sa li mistik, li mazik dan lalozik. Pa pou sa ki pena kritik, me malgre tou sa, mwa mo pe sante. Mem dan mo problem, la mo danse. Yeah. Sant avek mo lamizik, dans avek mo lamizik, sant avek mo lamizik, dans avek mo lamizik, sant avek mo lamizik, dans avek mo lamizik, sant avek mo lamizik, dans avek mo lamizik. Wa, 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 ya, ya, ya. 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 Toulezour mo pase, zot pe kriye mwa. Wi, tou bann zanfan, so zenn kouma so vie, ena pwin ti sekre. Lot pwin sali pou zot tou voye. Sa li apel lamour sarnel. Wi, sa enn lamour spiritiel ki mo inspire par Jah Rastafari. Leve nou sante, mo frer, dan enn sel lavwa. Leve nou sante, mo ser, dan enn sel lamour. Rasanble zanfan, mo dir, pou nou sant ansam. Nou sant ansam, dan sa vre lamour. Lamour ki nou'nn erite depi lakreasion. Mo kone dan leker ena boukou lespwar. Pa perdi lafwa, personn pa pou dan nwar. Mo kone dan leker ena boukou lespwar. Pa perdi lafwa, zame nou pou desevwar. Soley pe kouse, nou finn rasanble. Wi, tou bann zanfan, so zenn kouma so vie, ena pwin defoulman, lot pwin vre konsians. Wi, la mo konpran, konpran zot lesperans. Lamour ki mwa pe sante, sa li pou zot tou, oye. Sa li apel lamour sarnel. Wi, sa enn lamour spiritiel ki mo inspire par Jah Rastafari. Pran sa lamour, partaz antre zot. Sa enn lamour ki spiritiel. Pran sa lamour, partaz antre zot. Sa enn lamour ki spiritiel. Et voilà, merci mes chers amis d'être là présents ce soir, cet après-midi, et dans l'Angleterre, ici dans la France cet après-midi. Mais malheureusement, je présente mes excuses à vous les auditeurs, parski nou finn gagn enn ti problem d'internet du côté de l'île Maurice, nou pa'nn kapav poursuiv le cortège ziska o simitier. Me kanmem sa, mo espere ki nou finn pas enn tre moman, pa agreab, me enn tre moman tris, me nou finn resi asiste le départ de ce grand monsieur de la musique mauricienne, kouma mo bizin presize, enn artis du reggae et du seggae, ki ti ne le 14 avril 1954 et bien sûr décédé le 26 avril 2026. E mwa pa bliye, mo donn zot enn randevou ce soir à travers les ondes de moradio.com à partir de 18 heures sur Londres, à 19 heures sur l'Europe et 21 heures sur l'île Maurice. Pou lemision de Séga sans frontières, kouma nou la avek zot tou le vandredi swar. Aport zot kelke sanson, de nouvel sanson, e osi fer zot ekout bann ti sega ki zot finn avoye pandan lasemenn. Sur ce, mes chers amis, mo dir zot bye bye, au revoir pour l'instant, e mo donn zot randevou ce soir à partir de 18 heures sur la même chaîne, le www.moradio.com. Allez, au revoir, bye bye et à tout à l'heure.